Mateo 15. Tradishon di e ansianonan. E ora ei, algun fariseo i eskriba a bin serka Hesus for di Yerusalèm, bisando, Pakiko bo disipelnan ta kibra e tradishon di e ansianonan? Pasobra nan no ta laba man ora nan ta kome pan. I el a kontestá i a bisa nan, I pakiko boso mes ta kibra e mandamentu di Dios pa motibu di boso tradishon? Pasobra Dios a bisa, Onra bo tata i bo mama. I esun ku maldishoná tata òf mama lag'é wòrdu matá. Ma boso ta bisa, Ken ku bisa su tata òf su mama, Tur loke mi tin ku mi por a yuda boso kuné a wòrdu duná na Dios, no tin mester di onra su tata òf su mama. I asina boso a hasi e palabra di Dios bira inefektivo pa kousa di boso tradishon, boso hipokritnan, ku rason Isaías a profetisá di boso bisando, E pueblo aki ta onra mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi, i ta en bano nan ta adorá mi, siñando preseptonan di hende komo doktrina. I el a yama e multitut serka dje i a bisa nan, Tende i komprondé, No ta loke ta bai den e boka ta kontaminá hende, ma loke ta sali for di boka ta esei ta kontaminá hende. E ora ei e disipelnan a bini i a bis'é, Bo sa ku e fariseonan a sinti nan mes ofendí ora nan a tende e palabra aki? Ma el a kontestá i a bisa, Tur mata ku mi Tata Selestial no a planta lo wòrdu ranká ku rais ku tur. Laga nan numa, nan ta guia dos siegu di e siegunan. I si siegu guia siegu, tur dos lo kai den buraku. I Pedro a kontestá i a bis'é, Splika nos e parábola aki. Hesus a bisa, Boso tambe ainda ta sin komprendementu? Boso no ta komprendé ku tur loke bai den boka ta baha den barika i ta wòrdu eliminá? Ma e kosnan ku ta sali for di boka ta bin for di kurason, i ta esei ta kontaminá hende. Pasobra for di kurason ta sali pensamentu malu, matamentu, adulterio, fornikashon, ladronisia, testimonio falsu, kalumnia. Esakinan ta e kosnan ku ta kontaminá hende, ma kome sin laba man no ta kontaminá hende. Fe di e muhé kananeo. I Hesus a bai for di einan i a retirá bai na e distrikto di Tiro i Sidon. I ata un muhé kananeo a bin for di e region ei i tabata grita bisando, Tene miserikòrdia di mi, o Señor, Yu di David! Mi yu ta kruelmente poseí pa demoño. Ma e no a kontest'é ni un palabra. I su disipelnan a bin serka dje i a keda rog'é bisando, Mand'é bai, pasobra mi ta grita nos tras. Ma el a kontestá i a bisa, Ta serka e karnénan pèrdí di kas di Israel so mi a wòrdu mandá. Ma e muhé a bini a bùig te na suela su dilanti, bisando, Señor, yuda mi! I el a kontestá i a bisa, No ta pas pa kohe pan di e yunan tir'é pa e kachónan. Ma e muhé a bisa, Sí, Señor, ma asta e kachónan ta kome wiriwirinan ku ta kai for di mesa di nan shon. E ora ei Hesus a kontestá i a bis'é, O muhé, bo fe ta grandi, laga sosodé ku bo manera bo ta deseá. I su yu muhé a kura mesora. Hesus ta alimentá e kuater milnan. I saliendo for di einan Hesus a pasa kantu di laman di Galilea. I el a subi bai riba seru i a kai sinta einan. I multitut grandi a bin serka dje, i a trese huntu ku nan esnan ku tabata lam, mankaron, siegu, mudo i hopi otronan. I nan tabata pone nan na su pia, i e tabata kura nan. Asina ku e multitut a keda atmirá ora nan a mira e mudonan ta papia, e mankaronnan bon di salú, e lamnan ta kana i e siegunan ta mira, i nan a glorifiká e Dios di Israel. I Hesus a yama su disipelnan serka dje i a bisa, Mi tin kompashon di e multitut, pasobra ya ta tres dia kaba ku nan ta serka mi, i nan no tin nada di kome, i mi no ke manda nan bai ku hamber pa nan no desmayá na kaminda. I e disipelnan a bis'é, Unda nos lo a por haña asina tantu pan den un lugá desolá pa duna un multitut asina grandi sufisiente di kome? I Hesus a puntra nan, Kuantu pan boso tin? I nan a kontestá, Shete i algun piská chikitu. I el a manda e multitut sinta bou na suela, i a kohe e shete pannan i a piskánan, i despues ku el a gradisí, el a kibra nan i a kuminsá duna nan na e disipelnan, I e disipelnan a duna e multitutnan, i nan tur a kome keda barika yen, i nan a rekohé loke a resta den e pida-pidanan, shete makutu grandi yen yen. I esnan ku a kome tabata 4000 hende hòmber, sin konta hende muhé i mucha. I despues di a manda e multitutnan bai, el a bai di e boto i a yega na e region di Magdala.